Omobere bw'omogaka oyomo ase erieta Ezekiel Mobisa Umae ime y'ensemo ya Kemera ekaunti ya Nyamira nigo onyara gotindokorwa rituko ria rero na koiranigwa ase enkendo ase ekerenga buna chinke ibere enke enene amo nenke enke ase ensemo eyio mbaratwara koigwana ekiagera omobere oyio onyara kogotindokorwa oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ezekieli one tabwate mopaka, Ezekieli igoro are. Ezekieli mobisa omwao anyarete kagotindekwa. Rituko eri iga riarenge ri'omoyega oye bw'omoerio, ekero aenetigwe korwa ase oboika bw'ense eye chitariki isano na isato omotienyi oyo iga omotang'ani, omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Risia omwana ominto aye nomonto omong'aini. Monto taiyo ogotebia bono ng'aki, ng'a bono bwechoke, ng'a orende abana bao, aye nomonto omanyete eki ogokora. Kora ebinto biria biao buna Nyasae agotongete nobong'aini bwao na abana bao. Monto taiyo ogocha gocha mwaacha gogotebia ng'a gento keria kebe iga kebe iga. Korende naki ebinto bire naende naki ebinto biarenge. Amatuko amake magega y'omogaka Ezekieli mobisa omao, oyio oiboretwe omwaka bw'eribu eyemo chimia kianda 59 1959, na gosiria obogima bwaye chitariki isano na emo omotienyi oyo iga, omwaka oyo iga, ekenyoro gia Ikonge, Kemera, eward ya Manga ecounty ya Nyamira, maega y'ogosira chitariki isano na emo, nigo atindie gochia chitariki isano na isato ase enchera ya bobisi. Oyo igo okagenderera koba omoyega bw'okomoina rituko erio. Ebinto biao nomogaka oo mwabangete kare, mobigenderereti, mogendererete. Genderera nabana bao. Intwe togosaba rioka ng'a abana aba bao Nyasae abaseseni, bakogendererie, Nyasae akoe obogima, orende abana bao. Nonya nabo nyagosira Ezekiel Omao nigo abwate chinka ibere, Enyomba enene nigo yaigete ase ekegambero kia Nyamira, magega y'ogotamanyigwa buna omogaka bw'enkokure, na nigo bamoenetie chinsa chia botuko ase enyomba y'omong'ina omoke, enyomba enene etamanyeti kende. Nigo bono yatigaire ase amaboko y'eserekari konyara korigereria naki barache gokonya enka eye. Omokonyi bw'omogambi korwa ase ensemo eyio nigo akanire amang'ana buna Nyagosira omao Ezekiel nigo aenetigwe botuko, na goteba buna nigo anyarete gakoenigwa chinsa chia mambia. Teba ng'a inche omogaka otaendi botuko, abanto nabo bara ayio namang'ana agokwanwa ng'a naenetigwe botuko, omogaka otaendi botuko, aenetigwe chinsa chia mambia. Eyio na aba mbaroo babwate mpaka buna chinsa chiare chiare na monto akoenigwa botuko esupplication yane. ng'anche. Korende koreng'ana nenyomba enene, nigo bagoteba buna omogaka nyagosira Ezekiel ane nabana baye, nigo batebire buna Ezekiel nigo arusetigwe ase engendu chinsa chia botuko, na koenigwa obotuko ase enchera ya bobisi. Koreng'ana nabarobwo nigo enyomba enene baganetie komanya nase ki omogaka Ezekiel oyio ere ise anyarete gakoenigwa botuko, naende ninki kiamoitete, nase ki enyomba eyio etamanyetigwe, naende nase ki bamoenetie bobisi. Nonya nabo nyagosira omogaka Ezekieli omwao nigo atinde korwa rero magega y'ekegambero korwa ogochika okwo, na nigo airanigwe enkendu goika enyomba enke yabekire ase obwasi ore. Naki omogaka oyio akwete, naende nase ki bamoenetie ase enchera ya bobisi batari komanyia enyomba enene?